Иахьа Аҟәатәи латәарадатәи абжьаратә школ Мҷышьҭа аӡиас иаҭәоуп. Иалацәажәоит адунеи зегьы интерес ирымоу Мҷышьҭатәи аҳаԥы, Мҷышьҭатәи авоклиуз, Мҷышьҭатәи аберҭыԥ, Мҷышьҭатәи акалмаҳа, иара Мҷышьҭа ахаҭа аӡиас аилазаашьагьы. Ҳахьгылоу аҭыԥ аӡиас Мҷышьҭа ахыҵхырҭа иазааигәоуп. Ишыжәбо еиԥш, аӡы аӷьны адгьыл аҟынтә ишиашоу иҵаҽҽаны иаауеит. Абри аҩыза аԥсабаратә цәырҵра авоклиуз ҳәа иашьҭоуп. Ажәагьы ахьынтәиааго Франциа кәакьк аҿы убри аҩыза аҭыԥ ыҟоуп, Воклиуз ҳәа иахьашьҭоу. Аҵарауаа зегь раԥхьаӡа убри аҭыԥ аҿоуп абри еиԥш зеиԥшу аԥсабаратә цәырҵра ахьазгәарҭаз, иахьҭырҵааз. Мҷышьҭатәи авоклиуз адунеи аҿ иааннакылоит актәи аҭыԥ ааԥын иҵыҵуа аӡы адебит аганахьала уахәаԥшуазар. Иазгәаҭан убри аҩыза аамҭак секундк ала 180 кубометра аӡы адгьыл аҟынтә ишиашоу абас иҵыԥганы ишаауа. Шәазхәыц, 190 кубометра аӡы секундк ала. Ари аҭыԥ ижәбо аԥсабара аԥшӡара анаҩсгьы иҵәахны иамоуп Мҷышьҭатәи аҳаԥы. Шәара ижәдыруеит Аԥсны аҳаԥқәа рыла ишбеиоу. Ҳаурокқәа рҿгьы еилҳаргахьеит аҳаԥқәа шышьақәгылоу, ишымҩаԥысуа ари апроцессқәа. Иахьӡузеи насгьы убри апроцесс, иаҳгәалашәыршәар сҭахын. Ашьақәгылашьа апроцесс иахьӡуп акарсттә цәырҵра. Карст ари аславиан бызшәаҟынтәи иаагоу ажәоуп. Акьыр хаҳәала ишьақәгылоу аландшафт аанагоит. Акарсттә цәырҵра иаанагоит иалкаа-алкааны аминералқәа рырӡыҭра, ашьхатә породақәа реилабгара. Акарсттә процесс афизика-химиатә ганахьала уахәаԥшуазар, абас иҟоуп. Шәара ижәдыруеит ҳара ҳашьхақәа акьыр хаҳәала ишышьақәгылоу. Акьыр хаҳә, кальци, CO3, карбонат кальци ҳәа ҳзышьҭоу, аӡаҿы иӡыҭӡом. Аха аӡи аӡреи углекислый газ анеилалак, иԥсышоу аҵәыҵәы алҵуеит, угольная кислота ҳәа ҳзышьҭоу H2 CO3. Убри аҵәыҵәи акьыр хаҳәи рыбжьара имҩаԥысуеит ахимиа реакциа. Ареакциа еилҵшәаны аиҟәышәшәара ҟалоит, убри аан ишьақәгылоит кальци акатионқәеи агидрокарбонат анионқәеи. Акьыр хаҳә ҵыҵәҵәааны иагоит аӡы, иагьышьақәгылоит аҳаԥқәа, атышақәа, агәаҩарақәа. Иара убас шәара ижәдыруеит аҳаԥы зырԥшӡо аминералтә еилазаарақәа шаанахо. Абарҭ аминералтә еилазаарақәа, сталактитқәа, сталагмитқәа, сталагнатқәа ҳәа изышьҭоу, рышьақәгылашьа хыхь ҳазлацәажәаз ареакциа иара еимадоуп. Аҵәыҵәреи углекислый газ ззаҳҳәо, аҳауаҿи аӡаҿи рыхәҭа анеиԥшымхалак, ақәыӷәӷәара ҟалоит. Убри иабзоураны имҩаԥысыз ареакциа шьҭахьҟа иԥхьаҵуеит. Еиҭашьақәгылоит аминералтә еилазаарақәа, урысшәала иуҳәозар, кальцитовые надтечно-капельные образования ҳәа ззаҳҳәо. Дара аԥштәы хәгьы шрымоу агәашәҭахьазар акәхап, уи зыхҟьо амарганеци аихеи аелемент ахьалоу аҟынтә иоуп. Мҷышьҭа аӡиас ахаҿы, 50 метра аҳаракыраҿы иубарҭоуп соура зыҭбаара еиҟарам аҿышәҭақәа. Уи аберцәа, урысшәала иуҳәозар, амонахцәа рынхарҭа ҭыԥқәа рахьтә аҩналарҭақәа роуп. Уахь мардуанлоуп анеира шалшахо. Ауадақәа рыҩныҵҟа аҭбаара 2-3 метра иреиҳам. Аҳаракыра метрак ма метраки бжаки. Кыраамҭа ари аберҭыԥ, ма урысшәала иуҳәозар амонастыр, аԥсабара иарҿиаз акы акәны ирыԥхьаӡон. аха 1980-тәи ашықәсқәа раан имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рыбзоурала ишьақәыргылан ари ауаҩы инапы шалаку. Уи ирҭбааит, нас еидиҵеит акарсттә ҳаԥқәа. Ажәакала иуҳәозар, ари иалхын ахан. Иахьа аҵарауаа ҵабыргны ирызҳәом ари ахан анеиҿкааз аамҭа. Гәаанагарак ала, уи 12-тәи ашәышықәса ауп. Аҭыԥантәи амал змаз ауаа хыҵәақырҭак аҳасабала ирыӡбон. Анаҩстәи аамҭазы ара инхеит абер аскетцәа, ҽакала иуҳәозар, амонах аскетцәа. Урҭ ари аҭыԥ даараӡа ргәы иақәшәеит, урҭ ара аԥсыӡ рааӡон. Иаҳбо аҩхаа агьи аганахьала урҭ идыргылт абаа. Уи арахьынтә ицо амҩақәа хьчарҭас ирыман, ргыларҭас ирыман. Жәакала иуҳәозар, абри иаҳбо ацаҟьа ганкахьала анцәахаҵаратә ныхабаан, егьи аганахьала ар хырӷәӷәарҭас ирыман. Анаҩстәи аамҭазы арҭ адгьылқәа рҿы инхеит абрагьцәа. Кыраамҭа урҭ анықәҵ ашьҭахьгьы аҭыԥантәи анхацәа ари ацаҟьа иазааигәахомызт, избанзар ишәон. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазоуп Оҭҳара ақыҭа зтәыз аҳ Михаил Чачба, аҭауад Оҭҳаратәи, ауаа иманы ацҳа хҵаны илшеит ҵаҟатәи анхарҭа ҭыԥқәа рахь анеира. Ҳазыхынҳәып еиҭах Мҷышьҭа аӡиас. Ахәыҷқәа иаҳгәалашәыршәар сҭахын, излареиԥшымзеи Мҷышьҭа егьырҭ Аԥснытәи аӡиасқәа. Мҷышьҭа Аԥсны зегь реиҳа ихьшәашәо ӡиасуп, ӡынгьы-ԥхынгьы аԥхара 10 градуск амоуп, иалоу аҵәыҵәри ахәҭа иҳаракуп. Аҵәыҵәри захьӡу акислород ҳәа ҳзышьҭоу ауп, усгьы ижәдыруеит ахәыҷқәа. Абри аҩыза аклиматтә ҷыдарақәа ирыбзоураны ари аӡиас аҿы ибзианы иҿиоит акалмаҳаи амлагәыри. Акалмаҳаи амлагәыри агенетика аганахьала уахәаԥшуазар, еиԥшуп зынӡа, ирымоу ахылҵшьҭра акоуп. Нас изыхҟьозеи абри аҩыза аиԥшымра? Амлагәыр, черноморская лосось ҳәа ҳзышьҭоу, аԥштәгьы, ашәага-загагьы ала акалмаҳа иеиԥшӡам. Акалмаҳа акәзар абыржәы ижәбо аԥсыӡ хкоуп. Реиԥшымра зыхҟьогьы абри иоуп. Акалмаҳа ҩышықәса рҟынӡа ианнеилак, акалмаҳа хылҵшьҭра хәҭак ииасуеит Амшын Еиқәахьы. Амшын Еиқәахь изцогьы, ишыжәдыруа еиԥш, ари аԥсыӡ ижьышоу ԥсыӡуп азыҳәан, аӡиасқәа рҿы ижьышақәоу рзыҳәан рыфатә маҷуп. Убри азыҳәан чара амшын ахьы ииасуеит. Абри апроцесс смультификациа ҳәа иашьҭоуп. Ари алс иаман Азовтәи амшыни, насгьы Амшын Еиқәа. Иахьатәи аамҭа азыҳәан Азовтәи амшын аҿы ииаӡаахьеит еиқәханы иахьыҟоу, иахьуԥыло Краснодартәи арылаҿацәеи Аԥсни роуп. Ишаҳҳәаз еиԥш, акалмаҳақәа ачара азыҳәан амшын ахь ианиаслак ашьҭахь, рыкапан иацлоит, ршәага-зага еизҳауеит. Аҿиара аамҭа анаалак, акәтаӷьҟьара азыҳәан, атропра ианалаго аамҭазы, шьҭахьҟа дара ахьиз рӡиас ахь ихынҳәуеит. Абра иазгәаҭатәуп арҭ аԥсыӡ хкқәа хоминг захьӡу аинстинкт ӷәӷәа шрымоу. Ари аинстинкт иаанаго убри иоуп, иага ихараны ицаргьы, аԥсыӡқәа хымԥада дара иахьиз аҭыԥ ахь ихынҳәуеит. Абри иаӷьны ицо аӡы иаҿагыланы, еиханы ашьхақәа рахьы ицоит акәтаӷь ашьҭаҵара азыҳәан. Акалмаҳаи амлагәыри ршьақәыӷәӷәара аӡаӷьыра амч аасҭа иҳаракуп. Убри иабзоураны аԥсыӡқәа ирԥыло ауадаҩрақәа ириааиуеит. Рымҩаҿы 10 метрак рҟынӡа иҳараку аӡхыҽҽарақәа рԥыларгьы, урҭ дара аҳауаҿы ихаланы, 10 метрак аҳауаҿы ауадаҩрақәа ирхысны ицоит иахьиз аҭыԥ ахьы. Аӡы иаҳа иахьыцқьоу аҭыԥ аԥшаауеит, убра ианнеилак, аӡаҵаҿы аҭыжаарақәа ҟанаҵоит. Убра ишьҭанаҵоит акәтаӷь. Амлагәыр акәтаӷь ҟәазуп, аҟьарагьы мариаӡам. Акәтаӷь анырҟьо, аӡиас амчгьы рхы иадырхәоит. Ишысҳәаз еиԥш, акәтаӷьқәа шьҭарҵоит, арцынақәа акәтаӷь шьҭанаҵоит. Убри ашьҭахь арбаӷьқәа 45 мшы ахи аҵыхәеи аинкубациа апериод мҩасуанаҵы убри акәтаӷьқәа рыхьчоит. Аԥсыӡ аныҿио, акәтаӷьқәа аӷьаркра аналшо, ара акалмаҳ акәзаргьы ҟалоит аӷьа узыжьуа, мамзаргьы амлагәыр, черноморская лосось ҳәа ҳзышьҭоу. Ианыҿиалак ашьҭахь, ауалԥшьа анынагӡалак, арцынақәа икараха, рыԥсы рылышәшәаны аӡы иацны амшын ахь илбаауеит, иара убри акәхоит, рыԥсҭазаара иалҵуеит. Шәгәы ишԥаанаго, ахәыҷқәа, изыхҟьои абри аԥсыӡ аԥсра? Аԥсыӡ аԥсҭазаара иазалҵуа иҵыкәкәоит, аиммунитет лаҟәуеит, ихәжәоит, уи ашьҭахь уаҳа аналымшалак аԥсҭазаара иалҵуеит. Аҵарауаа рҽазыршәахьеит абри аҩыза аԥсабаратә цәырҵра ҿарԥас иамоу аҭҵаара. Иазгәарҭазгьы убриоуп, аԥсыӡ амлагәыр, черноморская лосось, аҷаҷа уаталақәа еизҳауп ирацәаны. Иара убри аҷаҷа уаталақәа аизҳара ианыҿио аамҭа азыҳәан ԥсабаратәла еизҳазароуп, избанзар агормонқәа рҿиоит. Аха оумакала ианеизҳалак, агормон адреналин иоунажьуа ахәҭа ааҳаракхоит. Убри иахҟьаны ацәеижь ԥсышхоит, аиммунитет лаҟәуеит, убри азыҳәаноуп ҳәа агәаанагара ыҟоуп рыԥсҭазаара изалҵуагьы. Аҵарауаа иара убас иазгәарҭахьеит 10-15 шықәса зыԥсҭазаара наӡо амлагәырхқәагьы. Иҭырҵаарц, ианҭырҵаа ашьҭахь еилкаахеит, абри амлагәырқәа рӡырыԥҳақәа рҿы нхарҭа ҭыԥс ирымоуп абырлашҭрақәа. Аӡырыԥҳа захьӡуи, ахәыҷқәа? Ииашоуп, жаброуп иаанаго. Абырлашҭра амоллиуск ахкуп, жемчужница, ииашоуп. Убарҭ абырлашҭрақәа аӡрыԥҳақәа рҿы нхарҭас ирыманаҵы, ахимиатә маҭәашьарқәа амлагәыр ацәеижьахьы иоунажьуеит. Убри амаҭәашьар иабзоураны иҳаракхоит аиммунитет, убри алагьы аԥсыӡ аԥсҭазаара иаҳа анҵыра иоуеит. Амлагәыр ахыԥхьаӡара есымшагьы имаҷын, ахәыҷқәа. Ашьха ӡыхьқәа зегьы ирымоуп, еиҳарак Аԥсоу аӡиас, ҳазҭоу Мҷышьҭа ишыжәбо еиԥш, Кәыдры, иара убас егьырҭ ашьха аӡиасқәа зегьы ирымоуп. Ашәҟәы ҟаԥшь иҭагалоуп, актәи акатегориа иаҵанакуеит. Уи иаанаго уиоуп, ҷыдалара ахьчара зыхәҭоу ԥсыӡкуп ҳәа. Абра ижәбоит ҩ-хкык акалмаҳа, радужная захьӡу ацәаҟәа хкы, избанзар аганаҿ абас иҟаԥшьӡа ацәаҳәа алдоуп, ишыжәбо еиԥш. Егьи иҩежьу аԥштәы змоу ари ақаруа хкы ҳәа иашьҭоуп, янтарный вид акалмаҳа хкы. Ишеилышәкааз еиԥш, ари аԥсыӡ ибзианы иҿиарц азыҳәаны аӡы хьшәашәазароуп, насгьы аҵәыҵәри, кислород ҳәа ҳзышьҭоу, ахәҭаа ҳаракызароуп. Ара ижәбо аӡҭарчаҿы напыла ирааӡо акалмаҳа аӡиас иҭоу иеиԥшхаӡом. Ахымҩаԥгашьеи агенетикатә ҟазшьарбақәеи рҽырыԥсахуеит, ирышьҭашәарыцо рыӷацәа рзалкааӡом, афатә аԥшаара ишахәҭоу иақәшәаӡом, убри азы акәзар ҟалап агрессиагьы заадырԥшуа зны-зынла. Арцынақәа рыжәлаҟьара кьасахоит, ишьҭарҵо акәтаӷь ахыԥхьаӡара маҷхоит. Напыла иааӡои зхала аӡиас иҭои рхылҵшьҭра ԥсыҽхоит, убри азы аԥсыӡ ааӡарҭа аҳәаақәа рӷәӷәалатәуп агенетика аҽамԥсахырц. Агенетика аҭҵаарадырра аганахьала уахәаԥшуазар, ари аԥсыӡ хкы даара хәы змоу ԥсыӡ хкуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ижәытәӡатәу хылҵшьҭроуп, насгьы апотенциал ду амоуп. Аԥсыӡ раԥхьаӡа ахылҵшьҭра аилыргара азыҳәан ҩ-концепциак шьақәгылеит аҵарауаа рыбжьара. Актәи аконцепциа ала ари абориген хкуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҩбатәи аконцепциа ҩадарантәи иааз ԥсыӡ хктәуп, абри аҵааршәыратә период аныҟаз аамҭахьы иаҵанакуеит ҳәа убри аҩыза агәаанагара ыҟоуп. Амлагәыр ишьҭанаҵо акәтаӷь ахыԥхьаӡара шмаҷу егьырҭ аԥсыӡ хкқәа ирыдукылозар, 2000 инаркны 15 000 рҟынӡоуп акәтаӷьқәа ишьҭанаҵо, егьырҭ аԥсыӡ хкқәа, ишыжәдыруа еиԥш, ԥсыӡ заҵәык миллионла акәтаӷьқәа аӡахьы иаҟьоит. Убри алагьы еилукаауеит измаҷу иара ахыԥхьаӡара. Аԥсабараҿы ус иҟоуп, иаҳа абас иԥшӡоу, ибла хкыгоу хыԥхьаӡарала шамахамзар ирацәаӡам аԥстәқәа рдунеи аҿы. Абрахь ҳаназааигәахалак, шәгәы ишԥаанаго, еизаны изааиуеи ҳара ҳахьгылоу? Крырҿаҳҵо џьыршьоит. Иахьӡуи абри аҩыза ацәырҵра аԥсабараҿы? Условный рефлекс. Абарҭ аԥсыӡқәа ижәбо 4-5 шықәса рхыҵуеит, маточное стадо ҳәа иашьҭоуп, абарҭ роуп акәтаӷьқәа шьҭазҵо, нас акәтаӷьқәа рҟынтәи аԥсыӡқәа хылҵуеит, иҿиоит. Иахьа ҳазҭоу акалмаҳа ааӡарҭа нхамҩа 1914 шықәса рзы иргылан. Хықәкысгьы иаман зхыԥхьаӡара маҷыз амлагәыр аизырҳара. Асовет аамҭа аахысгьы иаҭаауан еиуеиԥшым аҳәынҭқарра аҟынтәи аҵарауаа, иеиду Америка, Мавританиагьы алан абра, Индиа, Иапониа уҳәа, Франциа, иҵегь аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аҵарауаа аауан. Рԥышәа еимырдон. Шәара ижәдыруеит, асовет аамҭа азыҳәан акапиталисттә ҳәынҭқарреи асовет системеи реимадарақәа ԥкын, аха абри аҵарадырра аганахьала цәгьам-цәгьам амҩақәа аатын. Иахьагьы ҳара ҳҵарауаа игәыгәҭажьны ирымаӡам амлагәыр аҿиара, хышықәса раԥхьа Адлерынтәи иааган 30 000 рҟынӡа акәтаӷь. Аԥсыӡқәа ҿиеит, хышықәса ҵит, ишысҳәаз еиԥш, ирааӡаз ахылҵшьҭрақәа аӡиасқәа рҿы иоужьуп. Телехәаԥшрала ижәбазаргьы ҟалап, ааигәа амлагәыр хк ааӡаны, басла аӡиас иаҭан. Иԥсабаратәу аилыҟәшәара иахысыз, хымԥада, иҿиоит, иеизҳаауеит. Абра еиҭа иазгәасҭар сҭахуп, ауаҩы иара ихымҩаԥгашьа аԥсабара шыхьчалатәу хшыҩла иазнеины, ԥсыхәа ахьынӡамоу иҳамоу абеиарақәа еиқәырханы еизырҳалатәуп. Аԥсуаа ҳзыҳәан аԥсабара есымша иԥшьоу акы иаҩызан. Шәазхәыци ажәақәа аԥсуа, Аԥсны, аԥсабара, шьаҭак ауп иамоу аԥсы. Аԥсабара аекологиатә ҭагылазаашьа Аԥсны егьырҭ адгьыл акәакьқәа ирҿурԥшуазар, хар амам ҳәа иԥхьаӡоуп. Шәареи ҳареи ибзианы ҳаурокқәа рҿы еилҳаргахьеит, абас ишәҭыкакаҷуа иҟоушәа шубогьы, апроблемақәа рацәаны ишацу. Иара аекологиа уахәаԥшуазар, наука ҳасабала ҳара ҳазныҟәашьеи иара аекологиа аҭагылазаашьеи 50 шықәса раҟара абас шьҭахьҟа иаҳгеит аԥсабара иара аиқәырхара аҿиара. Убри азыҳәан шәара уажәшьҭа шәдууп, шәнапаҿы иҟоу шәахӡыӡаала, ари ҳара иҳамоу абеиароуп, шәара ишәызҳауеит, шәа шәышьҭахь шәыхшара гылоит, убырҭ рзыҳәангьы аԥсабара еиқәырханы, нас дара ирыхьчалартә еиԥш рнапы ианҵатәуп.